Тик ызыңғышқа оҡшамаған. Нисек оҡшамаған? Ә һинең саҡ ҡояш нимәгә оҡшаған? Гел янып торған ҙур фонарға. Ә минең саҡаллашҡан. Йылҡа ғына, һарыҡай ғына, яңы ғына бешкән. Бөгөн көн болотло шул. Ямғыр ҙа яҡынлай. Һаумыһығыҙ, үҫкәндәрем. Һеҙ мине көтәһегеҙме ул? Әйе. Ләйсән апай, ҡояш нимәгә оҡшаған? Ҡояшмы? Ул һәр ваҡыт янып торған шарға оҡшаған. Әйе шул, янып торған шарға ла оҡшаған. Дуҫтарым, әйҙәгеҙ әле бөгөн беҙ һеҙҙең менән ҡояш тураһында һөйләшеп алайыҡ. Әйҙә. Телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы ла саҡырайыҡ. Үҫкәндәрем, беләһегеҙме? Ҡояш ысынлап та һәр ваҡыт янып тора. Ысынмы? Ысын, гел янып торғанға ла уның йылыһы бер ҡасан да һүрелмәй. Аҡысын. Ҡышын беҙ йәшәгән ер шары үҙе ҡояштан алыҫлаша. Шуға ла беҙгә уның йылыһы кәмегән кеүек. Ҡояшныҡы сөйөндә ату. Һин хаҡлыһың, Искәндәр. Ҡояштың ҡыҙыулығы 6000 градус. Ҡояш ҙурмы? Бик ҙур. Ер шарынан 1,300,000 тапҡырға ҙурыраҡ. Ого! Эйе, Ҡараһам, ҡалаш хәтлем генә. ҡояш ерҙән бик алыҫта. Шуға ла ул беҙгә бик бәләкәс кенә булып күренә. Үҫкәндәрем, әйҙәгеҙ әле мин һеҙгә йомаҡ ҡуям. Яуабын белерһегеҙ микән? Донъя биҙәр йәм бит ул, һүнмәй торған шәм бит ул. Алыҫ булһа ла үҙе, балҡып нурлана йөҙө. Нимә була ул? Ҡояш! Афарин, үҫкәндәрем. Дуҫтарым, әйҙәгеҙ әле һеҙҙең кеүек зирәк, аҡыллы, отҡор телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙға ла эш ҡушайыҡ. Бына ошо ике һүрәт араһында айырмаларҙы табып, яуаптарығыҙҙы Тамыр сайтына ҡалдырығыҙ. Ә иң өлгөрҙәргә, отҡорҙарға минән бүләк. Ләйсән апай, ҡояш тураһында әкиәт һөйләле. Бөгөн һөйләйәсәк әкиәтемде Рәсимә апай Урахсина яҙған. Дуҫтарым, әйҙәгеҙ әкиәт иленә бергәләп сәйәхәт итәйек. Мин әкиәт һөйләйем, ә һеҙ үҙегеҙҙең һүрәттәрегеҙҙе дауам итегеҙ. Матур тәбиғәт күренештәрен төшөрөгөҙ, йәме? Ҡояш йылмайып ҡына торһон. Әйҙәгеҙ, башлағыҙ. Бер заман ҡуян балаһы йомғаҡтай йомарланып ҡына бер ҡыуаҡ төбөндә йоҡлаған. Бик оҙаҡ йоҡлаған ти ул. Күктәге ҡояш уны уйнарға көтөп арығас, ипләп кенә был ҡуян балаһының битенән үҙенең нурҙары менән семтеп алған икән ти. Ҡуян балаһы уянып киткән дә, атыранып ҡараған. Күҙҙәренә туп-тура ҡарап, йылмайып торған ҡояшты күргәс, ҡуян балаһы: «Һин кем? Нишләп мине уяттың?» дип һораған. Үҫкәндәрем, кем беҙҙең ҡуян була? Мин! Әйҙә, Искәндәр булһын әле. Бына. Һин кем? Нишләп мине уяттың? Һин кем? Нишләп мине уяттың? Мин ҡояш. Һинең кеүек оҙаҡ йоҡлағандарҙы уятып йөрөйөм. Тейеп әйткәндә, был ҡояш малай ары һикергән. Ҡуян балаһының был ҡояш малайы менән дуҫлашҡыһы килеп киткән. Ҡыуып еттем, инде тоттом тигәндә, ҡояш малай шарҡылдап көлгән дә ары һикергән. Урмандың иң ҡуйы урынынан юл табып сыҡҡансы, ҡуян балаһы ҡояш малайҙы бөтөнләй юғалтҡан. Ары һикергән, бире һикергән. Ҡояш малайҙы таба алмағас, бер ағас төбөнә ултырып, үкһеп илап ебәргән. Нишләп илайһың, ҡуян бәләкәс? Тейеп һораған, ағастан ағасҡа һикереп йөрөгән шат йөҙлө бер тейеп. Мин ҡояш малай менән дуҫлашмаҡсы инем. Әллә ҡайҙа булды, тигән ҡуянҡай. Ул ниндәйерәк ине? Дип һораған тейеп. Бәләкәс кенә ине. Әйҙә, бергәләп эҙләйек. Мин ағас башынан ҡарап барымын, ә һин ерҙән эҙлә. Тейеп әйткән тейен. Йә, кем беҙҙең тейен була? Мин! Мә,
әле Шайморат кияле. Мин ағас башынан эҙләйем, ә һин ерҙән эҙлә. Мин ағас башынан эҙлә, әйен ердән эҙлә. Эйе, тап шулай тигән тейен. Киткәндәр булар, киткәндәр. Тик Ҡояш малайҙы бер ерҙән дә таба алмағандар. Шулай китеп бара торғас, бер заман япраҡ ҡыштырлатып, сысҡан эҙләүсе 7 йөҙлө бер терпегә тап булғандар. Мына ул терпе. Ҡайҙа китеп барыуығыҙ? Дип һораған терпе. Йә, кем беҙҙең терпе була? Мин Әйҙә әле Ғәлиә терпе булһын. Һора әле, ҡайҙа китеп барыуығыҙ? ҡайҙа китеп бараһығыҙ? Терпе шулай тип һораған, ә Ҡуян балаһы: «Мин Ҡояш малай менән дуҫлашмаҡсы инем, тик уны әллә ҡайҙа юғалттым. Ағас төбөндә илап ултыра инем, тейен килеп мине йыуатты. Ул ниндәйерәк ине һуң?» «Бәләкәс кенә, көләкәс кенә», тип яуаплаған Ҡуян балаһы. «Улайһа, әйҙәгеҙ, мин дә һеҙгә эҙләшәйем. Моғайын, йыраҡ китмәгәндер», тигән терпе. Былар өсәүләшеп, һыҙғыра-һыҙғыра Ҡояш малайҙы эҙләргә киткәндәр. Тик Ҡояш малайының үҙе лә, эҙе лә күренмәгән. Урман һирәгәйгән. «Ҡарр! Ҡайҙа китеп бараһығыҙ?» тигән тауышҡа өсөһө лә ҡапыл ғына туҡтап ҡалған. Ҡайын башында ҡанаттарын ҡаға-ҡаға ҡара ҡарға ултыра икән. «Мин Ҡояш малай менән дуҫлашырға теләгәйнем, ә ул әллә ҡайҙа булды. Илап ултыра инем, тейен мине йыуатты, терпе лә эҙләшергә булды», тигән Ҡуян балаһы. «Оҙаҡ эҙләнек, арыныҡ», тигән тейен. «Йөрөмәгән ер ҡалманы, асыҡтыҡ», тигән терпе. «Һин күп осаһың, төрлө ерҙәр күрәһең. Беҙгә ярҙам итсе, Ҡояш малайҙы табышсы», тигән тейен. «Ҡар, ҡар, Ҡояш малайға ҡара урман тар. Анау болонға бар, тигән дә ҡарға осоп киткән. Ҡарға күрһәткән болонға барып етһәләр, Ҡуян, тейен, терпенең күҙҙәре ҡамашҡан. «Эй, Ҡуян балаһы, миңә ҡунаҡҡа килдеңме?» тип Ҡояш малайы тәгәрәп был Ҡуян балаһы янына килеп тә еткән һәм үҙенең көлтә-көлтә нурҙарын һибеп, күңелле бер йыр башлаған. Йырына ҡушылып, бейергә лә төшкән ти ул. Был Ҡояш малайының йыры ла ҡояшлы икән. «Эй, рәхәт, яп-яҡты, алтын шәм нурлана. Дуҫтарым янында йырым да йырлана». Иртән торғас, сәлем бирәм, һаумы Ҡояш, һаумы көн, һаумы атай, әсә бәғрем, таңғаса һағынып бөттөм. Бөтөнөбөҙ
Ҡояш малайға ҡушылып, тейен, ҡуян, терпе лә бейергә төшкән. Болон тулы сәскәләр дә түҙмәгәндәр. Үҙҙәренең аллы-гөлле нурҙарын һибеп, көмөш тауыштары менән йырлап, бейей башлағандар. Көн кискә ауышҡан. Ҡояш малай барыһы менән дә хушлаша башлаған. Ҡуян балаһы, тейен, терпе ҡояш малайҙы тау итәгенә саҡлы оҙата барғандар. Ҡояш малай тау битләүенән ҡул болғап йүгерә-йүгерә, иртәгә тағы ла үҙенең дуҫтары янына килергә вәғәҙә иткән. Үҫкәндәрем, Айһылыу, Шайморат, Ғәлиә, Искәндәр, һеҙ ҙә һүрәттәрегеҙҙе төшөрөп бөттөгөҙмө? Әйе. Йә, күрһәтегеҙ әле. Ой, ҡайһылай матур, береһенән береһе көләс ҡояштар төшөргәнһегеҙ икән. Афарин. Ә был һүрәттәрҙе һеҙ кемгә бүләк итәһегеҙ? Һиңә. Рәхмәт, үҫкәндәрем, рәхмәт ҙур итеп. Ә һеҙҙең үҙегеҙгә әкиәт оҡшанымы? Әйе. Ҡояшты беҙ генә түгел, ҡояндар да ярата икән. Яратмай ни? Ҡояш йылмайып торһа, күңел күтәренке, кәйефтәр көр була. Һеҙҙең дә һәр ваҡыт күңелдәрегеҙ күтәренке булһын. Ә беҙҙең еребеҙҙең өҫтөндә гел ҡояш балҡып торһын. Дуҫтарым, ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ, апай. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.